Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue ici même, Bassin Labou, cet après-midi dans l'émission Parole d'artiste où on va parler maloya. On va parler maloya parce que quand on dit maloya, on dit forcément du créole de l'île de la Réunion. Mais je parle un peu français cet après-midi. Mais c'est normal parce qu'on a décidé de créer l'ouverture ici même, Kanal Austral, parce qu'à partir du 21 juin, c'est acté. On va être diffusé au Togo et au Sénégal, en Afrique. Donc peut-être qu'on va faire connaître un petit peu notre maloya là-bas, sur cette grande terre, le berceau de l'humanité. Pour me parler un petit peu de cette musique issue de ce berceau de l'humanité, j'ai avec moi aussi un Malbarèz qui vient d'un autre berceau peut-être, mais en tout cas, li lé avèk nou aujourd'hui. Julie Apavou. Koman i lé, Julie ? Ben, ça va, merci beaucoup, hein. Ça va ? Écoute, oui, ben, tout à fait, nous allons aujourd'hui parler de maloya. Maloya. Et en effet, le maloya qui cherche à être connaître au-delà de, qui est actuellement peut-être inconnu et qui cherche à être connu justement au-delà de l'océan Indien et donc en Afrique, hein. D'accord. C'est déjà très bien, on s'élargit. Voilà. Et donc, pour parler du maloya aujourd'hui avec nous, eh bien, nous avons l'honneur d'avoir Jules. Ou Dada Jules, hein. Dada Jules. Bonjour. Dada Jules, koman sa va, Dada ? Ça va, tranquille. Ça va, Dada Jules, Dada Jules. Ben, ou lé pa ni tousèl parske nou na tout lékip dèrièr ou laba. Oui. Lot koté, le group, hein, le group ki s'appelle SLR Maloya. SLR. Alors, explique à nous un petit coup. SLR, c'est quoi ? SLR Maloya. SLR Maloya, tout simplement, si la rout maloya. Sur la rout maloya. D'accord. Si la rout maloya, nou sava, nou komans si la rout maloya. Ouais. Ah, ouais. Et c'est en continuité, on ne sait pas où ça va nous mener. Voilà. Peut-être en Afrique, comme zot i di la, Ah, ben, pourquoi pas, hein. Sénégal. En tout cas, ça peut être une destination. Ouais, ouais, ouais. Comme on dirait en bon latin, in fine. Oui. Ouais, ouais, bien sûr. Alors, depuis quand zot lé sur la rout, zot, alors ? Bon, la, i fé lontan nou lé si la rout, mé i fé 2 an ke nou la kréé le group. Ouais. É voilà, ben, la nou début avèk in clip é Le clip qui est diffusé chez nous sur Kanal Austral actuellement, hein. Oui, actuellement, c'est ça, oui. C'est bien le, le clip, le titre, c'est Parole d'in kèr. Ouais, ouais. É ben voilà, ben, en tout cas, merci, merci Jean-Claude et Julie, ouais, et sur Kanal Austral. D'accord. Avec plaisir. Et si, au cas, nou doi parl du maloya cet après-midi-là, nou doi parl d'un certain type de maloya. Alors, zot maloya, koman zot i klarifi zot maloya la ? Sé in maloya dan kèr, in maloya pléré, in maloya l'ambiance, in maloya rituel, pour, oui, pour faire les cabarets traditionnels. C'est quoi le type de maloya ? Ben, c'est exactement ce qu'on a dit. Ouais. Nou, nou fé maloya le kèr, maloya pléré, maloya sèrvis. É ben, dopi lontan nou fé sa. É zistoman, sé sa la amenn anou, sé sa la amenn anou a rès konèkté avèk le group, avèk bann mizisien, tousala. Lé konm in fami, a fé mézir. Kan nou lans anou ladan, nou sava sérémoni la kaz in moun. Nou di, oh, sé la mèm ousa nou sa trouv le bann moun ki i va fé parti du maloya, sak nou fé. É an tou ka, ouais, mi remèrsi le group. Mé banna lé la, la, i gard amoin. Ouais, i gard azot le koté laba. Mais juste entre nous, là, Julie qui est là, hein, peut-être que Julie connaît peut-être pas, mais Julie, quand il parle de maloya service, maloya cabaret, là, hein, nou parl d'un maloya plutôt axé sur Madagascar que sur l'Afrique, hein, bien entendu. C'est plutôt du côté de Madagascar, il me semble, puisque tout le monde ici pratique ce côté-là. Oui, plus du côté Madagascar. Apré, ben, konm la, mi oi, na le koté Afrik osi. Ah ouais ? Donk, koman, ben, amoin pèrsonèlman, mi fé pa le koté Afrik. Mé mi na, voilà, mi na mizisien qui sont de ce côté-là ? Lé dan le koté Afrik. Eh ben, é amoin, mi, enfin, la, ben, de toute façon, c'est une association, c'est un mélange, ouais, ouais, mélange. D'accord. Mais moi, j'ai cette petite question. Est-ce qu'il y a une différence entre Madagascar et l'Afrique dans la façon de faire ? Ben, i di koman ke, koman sa ? Avan, ben, koman le, di Madagascar lété peuplé par, par les Africains. Les Africains. Hein, oui. Avant le déplacement des plaques tectoniques, Julie. Qui fait partie de l'Afrique. On parle surtout d'esclavagisme, hein, de la traite esclavagiste, oui. Sauf koman lé relié, sauf koman, voilà. C'est relié, mais en tout cas, il y a peut-être une ressemblance, ça c'est sûr et certain, mais il y a aussi peut-être des différences au niveau de certains rythmes. Oui, il y a des différences, mais je pense que les chansons, les rythmes et tout ça, ils changent. D'accord. C'est ça. Ok. Alors, elle a beaucoup parlé sur le maloya. Nou parl ankor la aujourd'hui dans cette émission-là, parce que avec nous, et puis, ah, ou lé quelqu'un qui sait. Et le maloya tire son histoire plutôt de l'Afrique ou bien plutôt de Madagascar, d'après ou ? Out point de vue, hein ? Mon point de vue, mi di, sé kan la ariv La Rényon. Kan ariv La Rényon, dakor. Parske le rès i kont pa. Ma fine alé, non, ma fine alé Madagascar. Ouais. É mi di kan bann moun malgash la ni, kan zot la ni La Rényon, sé la ke la trap le tono, la mèt la po bèf dési, le bann zésklav, tousala. Ah ouais. Mi di, o Madagascar, ma fine alé, ma fine vi laba, zot i fé de la mizik dan lé, enfin, sérémoni, tousala. Oui. Mé la poin roulèr, la poin, Non, sé pa la mèm shoz. Lé pa konm nou isi, an fin de kont. Oui. Nou, nou itiliz lo roulèr, tousala. Sé plis pou, mi pans, in, koman sa ? É rann omaz bann zansèt ki la ariv La Rényon mèm, an fin de kont. Oui. Hein ? Ouais. É apré, Madagaskar, ma fine alé plizièr foi, ouais. Donk, mi sava laba osi pou fé sérémoni, tousala. Pou la fami, tousala. Donk, laba, banna i zoué lo ti lakordéon, tousala. Sa, ouais, tout sak néna isi, mintnan, la aporté, mi di, oh ben, lakordéon, lo ti doum, lo ti nafèr, lé, voilà. Et en parlant de cet accordéon, de cette musique un petit peu rapportée, zot lé pour la musique purement traditionnelle dans le maloya, c'est-à-dire avec un rouleur, un kayanm, un sati, ou bien sinon aussi, zot, des fois, zot i mélanz un petit peu cette couleur musicale avec des instruments venus d'ailleurs, presque à la limite, quelquefois, un petit peu électrique, quoi. Si, si, ben, nou la fine mélanzé déza su mon promié album. Ouais. É l'album Samaritain. É Dada Jules, ma lavé mélanzé avèk lo kabos, sé in gitar Madagascar. Ah ouais, d'accord. Guitare emblématique de Madagascar. É voilà, sé toujour, Attends, Julie, c'est à trois fils, à deux fils, à trois fils. Trois fils. Trois fils, é pi avoir sis fil osi, mé solman sis osi. D'accord. La kabos, c'est une guitare fabriquée à Madagascar. É apré, nou la fine fé in ta mélanz, lé lirik, pour de belles sonorités, quoi. Pa moin pèrsonèlman, mé ma fine fé parti d'ot group. D'accord. Sa, i mélanz bokou, mèm lo lirik. É, ben, la fine mélanzé dan lintèr, anfin, partou, an fin de kont, hein, mé la, aujourd'hui, ici même, là, à Bassin Labou, zot sa mélanz koi avèk nou, la, avèk tout le groupe qui est là-bas ? I atann, hein, i atann, i atann. Ben la, lé présé, la. Ou la vi, hein ? Ben, la, oui, ben, d'instan, ben, la, nou sa fé in morso. É i apèl lé Grand Matin Bonheur. Grand Matin Bonheur. Sa sé in morso i parl, sa mèm, la préparasion sérémoni, lo matin kan ou ariv, tousala, é la suit, é voilà. Ékout lé parol. Dakor, nou va ékout lé parol laba. Julie, ou koné Grand Matin Bonheur ? Ah ben non, mais je vais écouter. Ou lé pa tro gran matin, ou non ? Ben, moi, ça dépend. Ou lé plito bonèr. Je suis plutôt, oui, bonheur. Parce que à chaque matin suffit à son bonheur. Voilà. Hein, donk nou sa gard sa tout de suite. N'est-ce pas ? Oui. Ok. Ouh là là. Non, hein. Chaque matin suffit à son bonheur. Tout à fait. Voilà, exactement. Et puis après, chaque matin est le recommencement d'une nouvelle journée qui, on ne sait pas où va nous amener. Ah oui, ça c'est sûr, ça c'est certain. T'as vu comment elle est aujourd'hui un petit peu dans un élan de poétisme, hein ? Oui. Propre à moi-même. Bien ça. Nou sa rogard sa tout de suite. Ben, rogard. Apré, nou revien apré, hein. C'est l'effet du maloya. É nou sava, Julie, nou lès banna sur scène. Ah, y a pas de souci. É apré, nou revien, hein. Ah bah, avec plaisir, bien sûr. Allez, lé parti. Gran matin bonèr, maloya sèm lodèr la rézine. An pèt sa kaou d'èstan, roulèr fors dobout, pil kaloupi, lozié lanvèr, lanba koulèr malagasé. Gran matin bonèr, maloya sèm lodèr la rézine. Yeah. An pèt sa kaou d'èstan, roulèr fors dobout, pil kaloupi, lozié lanvèr, lanba koulèr malagasé. Gran matin bonèr, maloya sèm lodèr la rézine. An pèt sa kaou d'èstan, roulèr fors dobout, pil kaloupi, lozié lanvèr, lanba koulèr malagasé. Sofé don. Gran matin bonèr, maloya sèm lodèr la rézine. An pèt sa kaou d'èstan, roulèr fors dobout, pil kaloupi, lozié lanvèr, lanba koulèr malagasé. Néna bilopé atèr dan sèrvis malougas. Oui, néna képié dan sèrvis malougas, i rod in boukan. Langaz mi antann. Néna bilopé atèr dan sèrvis malougas. Lo, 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 lo. Oui, néna képié dan sèrvis malougas, i rod in boukan. Langaz mi antann. Oui, néna bilopé atèr dan sèrvis malougas. Oui, néna képié dan sèrvis malougas, i rod in boukan. Langaz mi antann. Néna bilopé atèr dan sèrvis malougas. Oui, néna képié dan sèrvis malougas, i rod in boukan. Langaz mi antann. Frison, ti dousman, frison, ta gagné si mon bo. Boulo dan sa tak amèn, nou pa kontan, nou kontan Bondié, bilo finalé koté Bondié. Santi dousman, frison, ta gagné si mon bo. Boulo dan sa tak amèn. Dan nou ba momon mi rouvèr Bondié, bilo finalé koté Bondié. Santi dousman, frison, ta gagné si mon bo. Dan nou bra momon mi rouvèr Bondié. Sofé don. Laba. Santi dousman, frison, ta gagné si mon bo. Dan nou bra momon mi rouvèr Bondié, bilo finalé koté Bondié. Trap in pé la brèz pou moin, pou moin boukané. Trap in pé la brèz pou moin, pou moin boukané. Trap in pé la brèz pou moin, pou moin boukané. Trap in pé la brèz pou moin, pou moin boukané. Trap in pé la brèz pou moin, Gran matin bonèr, maloya sèm lodèr la rézine. Anpèt sa kaou dèstan, roulèr fors dobout, pil kaloupi, lozié lanvèr, lanba koulèr malagasé. Yapa, zap, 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 zap. Yé, dé, dé, dé. Ayo, néna bilo pié atèr dan sèrvis malougas. Wi, néna ki pié dan sèrvis malougas, i rann in boukan. Langaz mi antann. Yo, lo, lo, lo. Santi dousman, wi, san tagané si mon po. Dan nou bra momon mi rouvèr mon zié, bilo fine alé koté Bondié. Kapèp la brèz pou moin, pou moin boukané. Zaba. Hop. Epa. É sé lé maloya. Epa. Ében, nou rovoila isi mèm, Bassin Labou, Julie. Oui. Gran matin bonèr. Eh oui, tout à fait. Gran matin bonèr. Alor, èksplik anou, nou té loin lot koté laba, é Julie té koz avèk moin, ma pa gingn ékout vréman sak zot té antrin dir. Mèt la fot mèm si moin. Èksplik amoin le tèks ladan, in, i parl de koi ? Alor, morso la, i parl, on va dir, le préparation cérémonie. Ouais. Oui. Gran matin bonèr, ou ariv, maloya, lodèr la rézine. Oui. Apré ou asiz, apré mi di, oh, bin, é, par égzanp, mi di, oh, li parl in pé koman ? Mèm dan le milié de sérémoni é ziska la fin, an fin de kont, in. Ouais, ouais. Dakor. Ouais. Donk, voilà, le morso la na plis de, ouais, na, on va dir, na laz de 10 an, koman. 10 an, se morso la ? Ouais, 10 an, moin, morso la. Ah ouais, ouais. Mé solman, moin, kom moin lé bonpé, konmsa, mi gard bonpé an sekré, mi konpoz épi mi mèt la, mi mèt la, mi mèt la, é mé 10 an, se morso la, li lété kom in, le frui ke nou trouv si pié de boi dovan laba, li fine mir, non ? Ah, la, oui, la. Li fine mir, non ? Koman ? Le morso. La, ah oui, sèrtènman. 10 an, morso. Bien sûr. La pankor sorti, in, la pankor sorti. En fait, dans tous les cérémonies que zot la fé, zot la zoué cette chanson, en fait. Non. Non, non, sa sé pa in shanson pou sérémoni. Dakor. Sa sé in shanson, sa mi èksplik. É shanson sérémoni, sé pa parèy ditou, alor, sé diféran. Dakor. Lé shanson de sérémoni, piske nou lé la, nou parl, in, lé morso ke zot i zoué dan la sérémoni, sé dé morso in pé répétitif, ki repran vréman la jénèz du maloya, lésans mèm du maloya, parske le maloya, na kèlkin ki di in tèks, na a larièr ousa i répèt. Oui. In, é donk sa, sé vréman lésans mèm du maloya tradisionèl, le maloya ke l'on shant dan lé sérémoni. Bin oui, ou koné. Chacun sa façon de faire. Voilà, maloya, moin, sé pa mi ariv dan in sérémoni, bin, mi ariv avèk mon bann té la, avèk lékip la. Bin, nou, nou lé plito, on va dir, le koté la fami Brafizi. Oui. Sa di, Saint-Benoît ? Bin, oui, lé dan Saint-Benoît. É du kou, koman ? Banna i fé maloya tradisionèl, é nana zot prop morso, sa, na dé zèr prési dan lé sérémoni, tousala. Ouais. Donk, anou, nou shant touzour sa. Dakor. É osi, nou gingn adapté osi, kan nou sava dan dot sérémoni, ke na le koté Afrik, ke na le koté malgash, bann morso malgash, sa vi, tousa, bin, lé parèy, in. Sof ke anou, nou lé plis le koté maloya tradisionèl dan l'Est. Dakor. Dakor. Maloya dan l'Est, in. SLR. Oui. Sur la route. Sur la route. Maloya, sur la route maloya. Nou va parl in ti pé plito du group, de se group-la, la, dan sèt dézièm parti de lémision la, Julie, si ou vé bien, in. Oui. Piske nou va parl in ti pé de la jénèz du maloya, nou va parl in pé dé tradision du maloya. Mé se group-la, SLR, la di amoin ke na apépré 2 an ke se group i égzis, in, sur la route, oui, maloya. Ki ékri sé shanson ? Ki ékri sé tèks de tout sé shanson ke nou la antandi sur tout lé album ke ou la anvoy pou nou, sur lé répétision ke ou la fé talèr, ou nora ankor lokazion de shanté, zot nora ankor lokazion de shanté talèr. Oui. Bin, sé moin mèm ki konpoz. Sé ou mèm ki konpoz ? Ah, moin mèm ki konpoz bann morso. Kom mi di, na bann morso i dat, na bann morso na 10 an, na morso na 15 an, na morso, ou konpran, mi di, bin, lé kashèt. Sé in pé de tout. É mi di, mi anrozistr mon album Samaritain, nana 12 an. 12 an, in, 12 an de sa, mi anrozistr lalbum, é 12 an apré, la, mi relans. Erèzman, ou na bon shushotèr dèrièr laba. Oui, bin, parske sé mon madam. In, i apèl sa shushotèr, sa ? Du kou, voilà, é sé lé maloya, bin, sé pa ke amoin, an fin de kont. É sé lé maloya, sé le group. Ouais. Sé le bann pèrsonaz dedan. Konbien de pèrsone dan se group-la ? Nou lé a uit. A uit pèrsone, hein. Ah oui, voilà. É sé le, anfin, mi tien bien a présizé, parske SLR Maloya, sé le non du group. Mé amoin, pèrsonèlman, moin, mon non d'artis, sé Dada Jules. É moin, mi rès Dada Jules, moin, an fin de kont. Oui, oui. Mé solman, SLR Maloya, sé le non du group, le group antié, an fin de kont. D'accord. Alor, di anou, parske lé inportan, Julie, parske toute personne est importante dans un groupe. Bien sûr. Kisa néna dan se group-la, nom par nom, nom, prénom, mi vé tout konèt. Ok, mé fo mi gard banna an mèm tan, parske sinon mi pé raté. Ah, ou pé pa raté, ou koné banna dopi lontan. Alor, ou komans par madam, pétèt. Bin, bon, nana Diana. Oui. É Dorian. Oui. A koté, mi voi ali laba, lot koté laba. É Damien. Damien osi. É Kéran. Oui. Ludovic. É Kenny. Voilà. É banna é Maël. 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 Dopi 2 zan, tout banna lé avèk ou. Voilà. Bin, fo konté, i fé pa ke 2 zan, i fé dé zané ke nou koné anou. Ouais, ouais. Ouais. É on peut dire que c'est une famille, quoi. Nou la grandi ansanm, an fin de kont. Et donc, voilà, vous avez cette habitude de jouer ensemble et vous vous connaissez assez intimement pour pouvoir faire... Voilà. É banna i koné tout mon bann shanson, zot i koné. Voilà. Ouais, ouais. Ma zamé kash azot rien, du kou, mèm kan mi konpoz, mi di, la, na omoin dé ou troi i koné déza le shanson dedan, koi. Voilà. Donc, on peut entrer. Oui. Une autre chanson ? Bien sûr, apparemment, il y a un deuxième titre. Oui, oui. Hein ? Et dans ce deuxième titre, tu me dis parole. Alors moi, je t'ai dit parole, qu'est-ce que ça signifie ? Ouais. An fin de kont, mi di Parol dan kèr, le tit sé Parol dan kèr. Parol dan kèr, oui. Voilà, an fin de kont, sé, koman mi ésplik aou, mi sé in ti pé plis imazinatif, hein. D'accord, vas-y. Alor, é sé konmsi, sé pa, Parol dan kèr, koman ésplik aou sa ? Alors, comment tu vois ça, toi ? Amoin, é sé konmsi, sé pa, mi konpoz. Chérie, enfin, Julie, la parole est dans le cœur, ce que le cœur est à la parole. Est à la bouche. Oui, pourquoi pas. Oui, parce qu'il faut bien une bouche pour dire la parole. Mais c'est pas toi qui l'as écrit. Mais c'est pas toi qui l'as écrit, c'est lui, laisse-le. Ah bon, d'accord. Il dit son ressenti, là. Mais non, mais mi éséy de trouv in rakoursi, koi. Non, ne fais pas sa pub, hein, laisse-le, là, oh. Lé bien, sa, la parole est dans le cœur, ce que le cœur est dans la bouche. Non. C'est très joli ce que tu as dit, mais non, laisse-le, laisse-le parler, il s'exprime. Excusez-moi. Parol, non, sé konmsi, sé pa, mi konpoz, amoin, mi konpoz. Oui. Oui. É par égzanp, mi di, mon morso, mi kash, mi kash, ouais, mi kash bonpé, mi kashèt. Oui. É in zour, par égzanp, la, mi ariv in landroi, mi antann in ot moun la pou shant mon shanson. Ah bon ? Oubien, li la antandi le lèr é li pran le lèr. Ben là, oubien li pran lé parol. Et là, ça fait un peu connotation plagiat. Voilà, in pé, c'est là où on voulait venir, hein. Mé, mé inskri a la SACEM tout de suite, omoin i sra... Voilà, sé sa, mé apré, mèm si ou inskri a la SACEM, mèm si ou inskri a la SACEM, mi di, défoi, i pé arivé, mi di, konm mi di dan le shanson osi, tout parol i égzis déza. Bien sûr. Ou pé pa, koman sa ? Ou pé pa dir ou vol parol in moun non pli, ouais. Donk, dan le morso, mi di in pé le kontrèr, é le koté ousa i vol. Mé mi di osi ke tout parol i égzis déza, é tout parol nou la déza shanté. Tout shantèr la fine itiliz tout lé parol du monn, on va dir. Oui. Donk, nou pé pa dir ke nou vol osi. Que c'est quelque chose d'unique, oui. Mé solman, défoi, ou voi ke néna in resanblans, ou di, ben non, li la kopié ou pa, ben sé pa, non, mé sinon, lé pa si méshan ke sa, an fin de kont, hein, mé sé in tèks i parl in pé de sa. D'accord. Mé bon, alor, Parol dan kèr, sé sa ? Oui. Voilà, Parol dan kèr. Nou sava ? C'est ça. Ah oui. Apré, nou revien apré, tout de suite, la. Allez, c'est parti. La donn amoin, yeah, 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 yeah. La donn amoin, yeah, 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 na, na, na. La donn amoin, yeah, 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 na. La donn amoin, yeah, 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 na, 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 na. La donn amoin, yeah, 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 na, yeah, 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 na. La donn amoin, yeah, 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 na, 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 na. malèr la ni dan mon tèt. Poukoué ou manga la sa parol, sa parol dan mon kèr la santé la ni dan mon tèt. Poukoué ou manga la sa parol, sa parol dan mon kèr la santé la ni dan mon tèt. Poukoué ou manga la sa parol, sa parol dan mon kèr la santé la ni dan mon tèt. Yeah, parol dan mon kèr la santé la ni dan mon tèt. Poukoué ou manga la sa parol, sa parol dan mon kèr la santé la ni dan mon tèt. Poukoué ou manga la sa parol, sa parol dan mon kèr la santé la ni dan mon tèt. Poukoué ou manga la sa parol, sa parol dan mon kèr la santé la ni dan mon tèt. Yeah, parol dan mon kèr la santé la ni dan mon tèt. Yeah, parol dan mon kèr la santé la ni dan mon tèt. Yeah, parol dan mon kèr la santé la ni dan mon tèt. Yeah, parol dan mon kèr la santé la ni dan mon tèt. Ében, nou rovoila, nou lé isi mèm, Bassin Labou, sèt aprémidi avèk Julie, bien entendu, ki lé avèk moin, pou sèt émision, Julie. Épi apré, nou na osi Dada Jules. Dada Jules, in. Parske le mo dada, in, an bon kréol, sé in mo in pé ki vien in pé de l'Inde, sa, familié. Dada, sé kan mèm le gran frèr, non ? Oui, le gran frèr, oui. Le gran frèr, in. Ou baya. Sé sa. Donk, ou la in ti pé... An 2006, kan moin anrozistr mon album. Baya, baya. Mé té konm, voilà, an 2006, kan moin anrozistr lalbum, é mé té konm le gran frèr de tout banna, é... Oui. Mé bien le micro. C'était un petit peu le meneur, un petit peu, si on veut. Ouais, ouais, ouais. Richard me dit, mets bien le micro devant la bouche, quoi. É Dada Jules, in. Alor, di amoin in ti pé, la mizik, i fo bien ke na kèlkin la réalizé sèt mizik-la, oubien sé ou mèm ki fé la mizik, oubien sinon, kan zot lé an studio la, in, sé tout lékip ki suiv azot an studio ? Pou lé jan ki koné, in, le studio, défoi, ou na dé mizisien de studio déza, in, épi apré, ou vien, épi ou shant out morso, sé lé mizisien de studio ki fé. Ou sinon, ou na la posibilité de ramèn tout bann mizisien. É èske dan sé morso-la, ou a shak foi k'ou par an studio, sé tout lé mizisien ki vien an studio ? Oui. Oui, tout lé mizisien. Oui. Parske moin la bezoin de zot, é parske, bin, nou la répété pou sa. É nou la répèt dir, dirman. Oui. Donk, lé inposib ke mi sava san zot, an fin de kont, in. Mi di, bin, voilà, nou té bien akéyi. É sété, alor, ou pé dir anou kisa la anrozistr sété avèk Tino Cap Prod de Sainte-Anne. Ouais. Dakor. É Chemin Cap laba. É li la fé in bon travay. Laba, la, in. Ouais. É li anrozistr bonpé group maloya é li lé inpékab. Ouais. Inpékab. Spésializé an maloya, li. Voilà. É mi trouv ke oui. Li fé bonpé group maloya, bin, li, ouais, li lé bien spésializé. Ouais, ouais, ouais. É apré, nou na in clip osi ke nou va alé voir dan in instan. Tout à fait. Sé le clip, qu'ils ont joué aussi en live, voilà, Parole dans le cœur. Parole dans le cœur. Voilà. Parole dans le cœur, in. Oui. Ce clip-là a été fait par qui, in ? Bin, du kou, sé in réalizasion par nou mèm. Dakor. Ouais. É mon bofrèr, li apèl Guillaume. É sé li, li la investi dan dé matérièl. É li té pankor itilizé tousala, donk li la, ma vi ke navé le matérièl, mi di, té, bin, ou na drone, ou na kaméra, bin, t'as tout ce qu'il faut, quoi, li na lé zafèr, pour faire un clip, ouais. Li lé pa kalé ladan, in, mé bon, nou la fé par nou mèm é nou lans anou ladan, an fin de kont. Ouais, zot promié clip. Voilà, sé le promié clip. Voilà, in. Le promié, toujour le méyèr, in. Toujour. In, sèl k'on oubli pa, in. Ah oui. Le clip. In, bien sir, in. Voilà, é sak nou va fèr, sé ke a la fin de sèt émision, dan in ti instan, nou va mèt se clip-la. Mé avan de finir sèt émision-la, forséman, mé vréman forséman, ou na forséman in ti remèrsiman, in ti pansé a kèlk pèrsone ke la èd aou pandan lontan, konmsa. É oui, oui, oui. Té, bin, koman sa ? Déza, mi remèrsi mon fami, mon momon, mon papa. É mi remèrsi mon bann pot, Sianouz, é avèk sak la suiv amoin, Guillaume, é mon sèr, é Voilà, bin, san zot, fin kont, voilà, mi di, nou noré pa tienbo. Épi, mi remèrsi lékip. Lékip, hein. É mon lékip, é suiv amoin. Tout banna lé lot koté laba. Tout banna suiv osi zordi laba, hein. Sé banna, sé lé maloya, donk si mi di pa banna, banna sra an kolèr èk moin, mi di, ah, pi sort la, é afèr. Donk, é voilà. É remèrsi osi in madam ki soutien aou jour é nuit, 24 heures sur 24. Bien sûr, c'est important, ça. Mi remèrsi. C'est très important, ça. Mi remèrsi lèkspérians ke moin la gagné osi. Vien, vien in ti kou, vien in ti kou, vien in ti kou èk nou. Vien, vien, ouais, ou mèm. Vien. Vien, vien, vien. Vien koté Julie atèr la, hein, puiske néna in kaméra lé la. Hop, pas, travèrs la kaméra. Vien, ou fé konmsi nou lété shé nou la, dirèkteman. Bin, nou lé shé nou osi, hein. Bah oui, en même temps. É zot lé shé zot osi, hein, shé nou osi. Richard, Richard, èske ou voi bien ? Oui, ou voi bien, bès in ti pé la tèt, hein, désann in ti pé, voilà, asiz in ti pé a koté Julie, la. Alor, lé dir de siport Dada Jules tou lé zour. Peut-être entre le micro quand même. C'est un calvaire. Pendant le moment de la préparation du clip et même de la chanson, hein. Lé invivab. Invivab. M'avé anvi de pran in vakans, le tan ke... Ah bon, vakans longue durée. Oui, hein, ouais, ouais, ouais. Esplik anou in ti pé. Hein, c'est un meneur quand même, hein. C'est quelqu'un qui écrit, c'est quelqu'un qui fait de la musique, c'est quelqu'un qui fait du maloya. Oui. Il fait partie des gens avec un charisme important. Mé kan mèm, sa li anmèrd aou in ti pé, li énèrv aou kan mèm. Oui, si néna in afèr li gingn pa fé ou ke li konpran pa, li domann aou. Julie, mèt bien le micro devan. Si néna in trik li gingn pa fé ou ke li konpran pa, bin, li domann aou. On va dire que... Ou pèy lé po kasé, non ? Voilà, mi pèy lé po kasé. Ah, ou pèy lé po kasé. Non, mé lé pa si méchan, la fason li di, hein. Mé voilà. Mé mi koné ke sé in trik ke li èm, ke li èm. Mé kan mèm, kan mèm, ou rès kan mèm son premié fan. Oui. Voilà. É kan le premié morso i sort, kan li fine ékri le premié morso, son premié piblik, sé kan mèm ou. Sé moin, oui. Voilà. É kan le premié morso i sort, kan li domann lavi, kèl avi li domann ? Avèk ou ? Li domann amoin, mé osi lavi de tout le group. Parske si moin, mi pé dir ke mi èm, mé le group i pé dir ke li èm pa. Ah, dakor, dakor, dakor. Donk, voilà, li domann a tout le moun. Out prénon, sé koman ? Diana. Diana, Diana. An tou ka, Julie. Plus connue sous le nom Nana. Nana. Li apèl amoin Nana. Voilà, ou néna Dada laba, ou néna Nana isi. Voilà. Sa nou fé in bèl. An tou ka, mèrsi bien. Mèrsi bien. Mèrsi. Nou va finir tout de suite, Dada Jules, si ou vé bien, avèk se morso-la, se klip-la. Oui, oui. Hein, Julie nou di mèrsi é au revoir tout le monde. Ah ben, bien sûr, merci à Jules, à sa femme et à tout le groupe, hein, bien entendu. Mèrsi azot, mèrsi aou Jean-Claude, Julie. Ben, je t'en prie. Et puis, ben, tout ce que nou pé souhaiter azot, c'est de continuer comme ça et le meilleur pour le futur. D'accord. Continuer sur la route. Mèrsi. Voilà. Sur la route, sur la route maloya. On the road. S L R. Ah, sa i di sur la route, é moin mi di si la route. Si la route. An kréol. Ben, bien sûr. Ok. Allez, nous nous retrouvons la semaine prochaine dans une nouvelle émission de Parole d'artiste, toujours sur Kanal Austral. Merci Julie, merci Dada. Merci. Et aussi merci à Richard. Richard, tout à fait. Qui était à la régie de l'autre côté. Qui fait un travail phénoménal, donc merci à lui. Et merci à toi aussi, Jean-Claude. Merci. Allez, nous nous retrouvons la semaine prochaine. La donn amoin Tout mon kozé fini santé, mi di aou bien bé parèy ke ou. Na pa mo pou di ou la, mandala sé mèm mo, nou tout mèm kozé. Tout mon kozé fini.